Elo gi mer emol erëm eng Kéier bei d'Post. Mir hate schonn iwwer Post Technologies rieds an d'Lisa Kurt ass sech elo informéieren op de Stand vun der Post, wat sech dann do deet a wéi eng Servicer der do erkläert kritt. Genee Camille, ech sinn hei op um Stand vun der Post mam Tom Grethe. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Maja, Dir hutt hei e Stand op der Foire Agricole. Wat hutt der dann alles hei derbäi esou? Ma mir si frou hei ze sinn an voilà, et ass e Rendez-vous wou mer net wëlle verpassen. An um Stand fannt der eis mat MBR an mir sinn hei mat e puer Collaborateuren, wou der och eis Produite kënnt gesinn an och voilà, d'Timberen fannt der och hei. Voilà, also. Dir hutt mer virdru verroden, et si scho vill Clienten laanscht kommen, well se Froen hunn. Wéi eng Froe sinn dat esou am Allgemengen, déi d'Leit Iech stellen? Generell Froen iwwert hir Abonnementer, dat heescht iwwert, voilà, si se eligibel op d'Fiber, kënnen se en Abonnement verlängeren, dat heescht, oder ass en Telefon, wou se, wou se kënnen kréien, wou ass se schonn eraus, dat heescht, jo e bëssen éischter generell Froen. Dat heescht, also wann Der, wann Der nach net Postclient sidd oder wann Der Postclient sidd, dat heescht, kënnt Der roueg hei laangschtkommen an eis Collaborateuren, déi sti Fro an Äntwert hei. Dat heescht, si äntweren Iech op all Fro, wou Der, wou Der eventuell hätt. Da géing ech soen, da gi mir enker vläicht eriwwer an da kënne mer iwwert déi nei Produite vun Iech schwätzen. Maache mer eis mol dohinner op de Wee. Hei gesi mer, et si vill Clienten hei, déi hir Froen hunn. Ech géing soen, solle mer hei stoe bleiwen? Maja, wéi eng nei Produiten hutt Der dann alles um Marché elo? Maja, ech weess net, ob Der wësst, Post TV, dat heescht, do kënnt Der, do hutt Der Replay, dat heescht, do verpasst Der am Fong geholl ni méi eng Serie oder iergendeppes, eng Serie, wou Der wëllt kucken, e Film, wou Der wëllt kucken, mam Replay, Dir kënnt et ophuelen. Dat heescht, Dir hutt do Fonctionnalitéiten, wou Iech erlaben, ni méi eng Emissioun ze verpassen. Wéi laang kann een dee Replay dann zréck kucken? Ass do eng begrenzten Zäit? Begrenzten Zäit, 7 Deeg ass dat, jo. Dat geet jo. Ech mengen an 7 Deeg kann een awer eppes nohuelen. Dir hutt och e groussen VOD-Katalog, wou een do kann sech ukucken, iwwer 20.000 VODen, wou ee ka kucken. Also den Produit ass wierklech interessant, jo. A wéi kënnt et, dass Dir Iech hei mat dem Maschinering, also mat der MBR den Stand deelt? Mä mir si schonn jorelaang Partner. Si sinn och Client bei der Post, dat heescht mat Handysabonnementer, mat Festnetz. Dat heescht, an dofir hu mer och hei de Stand mat hinnen zesummen. Also, jo. Wéi de Camille et virdru schonn um Plateau gewuer ginn ass, hutt Der awer och nach speziell Timberen a Postkaarte fir déi verschidde Gebuertsdeeg hei um Site. Wéi ass et dozou komm, dass Der dat gemaach hutt? Do sinn 250 Joer Déieren, jo, also. Ech géing soen, mär ginn eis dat einfach emol ukucken. Dat ass mir einfach. Wat wollt Der nach eppes hei hinzufügen? Ech wollt nach eng Kéier kuerz iwwert de 5G-Projet schwätzen, Use Case, wou mer hunn mat der LIST zesummen, dat heescht, wou mer och dem Agrar hëllefen. A kuerz erkläert, dat heescht, mir hunn am Fong zu Waldbëlleg hu mer e Projet, dat heescht, mat verschidde Sensore kënne mer d'Buedemfiichtegkeet moossen, dat heescht, mir kënnen kucken, wéi d'Feld am Fong evoluéiert an déi Informatioune ginn agespeist op eng Plattform, wou am Fong de Bauer, dee kann déi Informatiounen ofruffen a weess am Fong hogenau, wéini e muss nätzen. Dat heescht, e weess genau am richtegen Zäitpunkt, dat heescht, wat e muss maachen. An dat hëlleft natierlech der Agrar wierklech ganz vill. Wéi ass et zu där Kollaboratioun, zu deem Projet komm? Mä dat geet wéinst dem 5G. Dat heescht, de 5G-Netz erlaabt eis haut ganz aner Méiglechkeete wéi dat virdrun. Dat heescht, an déi ganz Donnéeë wou am Fong vun deene Sensoren, déi ganz Donnéeë wou do kommen, dat heescht, ginn iwwert de 5G-Réseau vun der Post op déi Plattform agespeist. An voilà, do ass de Partenariat zustan komm. Géing ech soen, da gi mer eis elo mol awer dann d'Timberen an déi verschidde Postkaarten ukucken. Dat kléngt zimlech spannend. Mir gesinn och hei an der Hal sinn immens vill Leit, déi hei bei iech kommen. An da si mer och schonn hei um Stand, wou een dann déi berühmten Timberen ze kafe kritt. Mir waarden ee Moment, bis dass de Kameramann dann och hei ass. Voilà. Genee, wat kënnt Der eis nach zu hei heivun erzielen? Also déi Timber-Kollektioun vun 3 Timberen ass extra fir d'Foire Agricole vun Ettelbréck dëst Joer geprint ginn an Dir kënnt déi effektiv hei op der Foire kafen an se ginn och hei gestempelt. Voilà, dat heescht déi zwou Madammen déi kënnen Iech dann hei och de Stempel drop man an Iech och vläicht nach beroden, wann et muss sinn. Kann een déi dann och schonn hei eppes drop schreiwen an déi dann hei loossen, dass déi fortgeschéckt gi? Geet dat och? Dat kann ech Iech net soen. Gutt Fro. Mir wëssen, dat wësse mer elo net. Ech soen op alle Fall, fir deen, deen e flotte Souvenir wëllt, kommt hei op de Stand vun der Post an domat zréck bei dech, Camille. Merci Lisa, an kommt iech onbedéngt, sief et haut oder muer, dee Stempel huelen, déi Postkaarten, dat ass wierklech eppes Eemoleges an e schéine Souvenir, mengen ech, un d'Editioun 2022 vun dëser Foire Agricole.